وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهر، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد، قال: celakalah kamu sia-siakan hatimu untuk memikirkan dunia, sedangkan Allah telah melepaskan bahagianmu di dalamnya. Allah telah menetapkan bahagianmu dalam suatu masa yang diketahuinya. Setiap hari berganti, maka Allah akan memberimu rezeki yang baru, baik engkau mencarinya atau tidak. Kerakusan dan ketamakanmu, di dunia akan memperlihatkan keburukanmu dalam pandangan Allah dan di mata setiap manusia. Dengan hanya memburu rezeki akan berkuranglah imanmu. Sebaliknya, apabila engkau berhenti daripada memburu rezeki itu, maka imanmu akan bertambah. Jika engkau tidak mempedulikannya, maka akan sempurna dan bertambahlah imanmu. Wahai hamba, janganlah engkau mencampur adukkan antara kesungguhan dengan gurau senda. Selama hati dan jiwamu menyatu dengan manusia, bagaimana engkau mampu menyatu dengan penciptanya? Sementara engkau bersekutu dengan sebab, bagaimana mungkin engkau akan dapat tampil bersama Maha Penyebab? Mana mungkin sesuatu yang palsu dapat menyatu dengan yang murni? Mana mungkin sesuatu yang masuk akal akan menyatu dengan sesuatu yang tidak masuk akal? Mana mungkin sesuatu yang berada di sisi manusia akan menyatu dengan sesuatu yang ada pada sisi Maha Pencipta manusia itu sendiri? Alangkah bodohnya manusia yang melupakan penyebab, sementara ia sentiasa bergumul dengan sebab. Alangkah tololnya manusia yang berhenti pada makam kedua dan melupakan makam yang pertama, melalaikan yang kekal dan berasyik mahsyuk dengan yang fana. Wahai hamba, bersahabat dengan orang-orang yang tolol itu, nescaya ketololannya akan menular kepadamu. Bersahabat dengan orang-orang yang tolol itu adalah merugikan dirimu. Oleh itu, bersahabatlah kamu dengan orang-orang yang beriman, orang-orang yang alim dan mengamalkan ilmunya,
Alangkah bagusnya kedudukan dan keadaan orang yang beriman dalam segala bidang. Alangkah kuatnya mereka dalam memerangi dan menundukkan hawa nafsu. Oleh yang demikian, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Bishrul mu'mini fi wajhihi wa huznuhu fi qalbihi." Maksudnya, kegembiraan orang mukmin itu berada di wajahnya, sementara kesedihan berada di dalam hatinya. Kemudian kata musannif, ini adalah sebagai petanda. Alhamdulillah, alhamdulillah, kita panjatkan syukur setinggi-tingginya pada Allah SWT. Dengan limpah rahmatnya, sekali lagi kita berhimpun pada malam ini untuk meneruskan muzakarah ataupun pengajian kita merujuk kepada kitab-kitab Rabbani oleh Maulana Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala. Mudah-mudahan Allah melimpahkan kepada kita rahmatnya, keampunannya, dan sekaligus ilmu yang kita harapkan daripada penerokaan kita, daripada kajian kita melalui ataupun terhadap kitab Fatwa Rabbani ini. Amin ya rabbal alamin. Dan pada kesempatan ini kita masih lagi membincangkan majlis kelima, yaitu sebab-sebab yang menyampaikan kita kepada cinta Allah SWT. Dan sejauh kita berbincang, maka kita dapati banyak hal-hal yang terkait dengan rohaniah, ya, bagi kita yang perlu kita nampak, perlu kita perhatikan, perlu kita perbaiki, ya, dalam satu keadaan itu, ya, untuk sampai kepada apa yang kita namakan kecintaan, apa yang kita namakan cinta, apa yang kita namakan hub dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya, jadi tidaklah semata-mata andaian kosong sampai kepada cinta kepada Allah itu adalah andaian kosong, kan? Bukan, ada fakta-faktanya, ada perkara-perkaranya yang kita perlu bina, bentuk, ya, yang perlu kita rungkai, yang perlu kita buang daripada diri kita antaranya. Nah, hal-hal ini menunjukkan itulah prosesnya, ya. Itulah prosesnya. Kalau sisi lain kita bercakap proses untuk sempurna hubungan dengan Allah, proses untuk diterima oleh Allah dan sempurna hubungan dengan Allah SWT. Nah, adapun sisi yang lebih kita kirakannya lebih halus untuk sampai kepada Allah menyintai kita dan kita menyintai Allah SWT, halnya adalah sama. Okey, jadi tuan-tuan, pada malam yang berbahagia ini, ya, kita sambung lagi majlis yang sama, hal yang sama. Kita lihat apa yang dituntun, dibimbing oleh musannif pada kita malam ini, sehingga katanya, celakalah kamu. Nah, ini tentang perkataan celaka kita bincang sudah di atasnya. Bukan makian, bukan caci maki, tetapi celaka di sini dengan makna peringatan. Celaka di sini dengan makna tazkirah. Jadi celaka bukan celaka Melayu ini. Kalau celaka Melayu itu makian, marah. Tapi celaka di sini celaka tazkirah, celaka peringatan. Maka katanya, celakalah kamu. Kenapa? Kamu sia-siakan hatimu. Ya. Kita sia-siakan hati kita. Nah, kenapa kita sia-siakan hati kita? Untuk memikirkan dunia. Nah, itulah sia-sia yang mungkin kita lakukan, mungkin, ya, oleh sebut mungkin kita lakukan sepanjang hidup kita setakat ini, sepanjang hidup setakat ini. Jadi kita asyik pikir dunia saja. Hati kita, akal kita, musannif menggunakan istilah hati saja. Hakikatnya akal bawa ke hati. Akal dan hati dan akal itu disebut rohaniyah, ya kan?
Nah, jadi rohaniah kita asyik memikirkan dunia, bersibuk dengan memikir dunia, ya kan? Itu keadaannya hati kita. Masya Allah, tabarakallah. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala telah melepaskan bahagianmu di dalamnya. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala telah melepaskan boleh saja disebut menentukan, memperuntukkan. Itu. Betul kan? Allah Subhanahu wa taala sudah melepaskan, sudah menentukan, sudah memperuntukkan bagian kita untuk hidup di dunia ini sejak daripada tidak ada kepada ada dan sampai kepada tidak ada semula. Faham ini? Masya Allah, tabarakallah. Jadi Allah SWT untukkan sudah. Ada sudah, berartinya begitu. Nah, tetapi kita yang kemudiannya sibuk. Kita menyibukkan akal dan hati kita memikirkan, merisaukan apa yang telah ditetapkan oleh Allah SWT untuk kita. Dan kita tidak pernah merisaukan ya, apa yang akan berlaku selepas daripada kita mati misalnya. Ataupun apa yang akan berlaku sekiranya kita bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini yang kita tidak pernah fikirkan, kita tidak pernah risaukan. Nah, itu yang dimaksudkan oleh musannif, kamu sia-siakan. Nah, sia-sia ini bermaksud sesuatu yang tidak bermanfaat. Kan? Sia-sia maksudnya sesuatu yang tidak bermanfaat. Kamu sia-siakan hatimu, nah kita tidak memanfaatkan atau kita membiarkan hati kita, rasa akal dan hati kita terlibat, atau rohaniah kita itu lebih ya, atau rohaniah kita terlibat dengan sesuatu yang tidak memberikan manfaat hubungan kita dengan Allah SWT. Betul lah. Betul, sangat betul. Oleh hal-hal begini nampak saja maksudnya secara tersurat dan tersirat. Ya. Jadi harap kita pun faham. Faham kan itu maksudnya? Jadi kalau umur Walid 54 tahun, kalau dicampur tolak bahagi, nah mungkin bukan mungkin lah. Tidak ada yang sifatnya apa ya, memikirkan dan mengingat, memikirkan yang disebut tadi ya, hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jadi semuanya penuh dengan memikirkan macam mana mau kaya saja. Betul Bang Miji. Sebab itu kau lihat Walid adalah seorang yang kaya. Walid tidak pernah miskin. Tahukah? Kau percayakah? Macam mana kau percaya? Kau pun gila juga. Mana ada orang kaya hidup macam aku? Hah? Adakah? Kaya bakhil baik macam itu. Hah? Aku bukan kaya di alam ini, aku kaya di alam lain. Tahukah? Okey. Allah telah menetapkan bahagianmu. Diulang ya. Allah telah menetapkan bahagianmu. Disebutkan bahagianmu tadi itu ialah apa yang kita perlukan untuk hidup. Itu sebab itu kita belajar dari awal lagi. Kita sebutkan kehidupan. Kan? Kemudian ada 3 perkara yang terkait dengan kehidupan Allah, agama, diri. Kemudian kita bercakap tentang keperluan kehidupan. Dengan keperluan itulah manusia beraktiviti. Ya, manusia melakukan tindakan dengan keperluan kehidupan itu. Nah, rupa-rupanya untuk semua itu telah disediakan oleh Allah SWT. Faham tak? No. Bukan kita yang menyediakan. Allah SWT yang menyediakan untuk semua itu. Untuk kehidupan dan keperluannya. Semuanya telah disediakan oleh Allah SWT. Bagaimana Allah menyediakan? Allah menciptakan yang namanya ikan. Allah menciptakan yang namanya ikan.
Kemudian Allah memberikan kepada kita daya dan upaya. Dipanggil ikhtiar, betul? Ya kan? Dipanggil ikhtiar. Allah berikan kepada Mizi. Nah, kemudian Allah beri daya dan upaya itu. Mizi pun fikir macam mana mau ambil ikan di dalam dalam sawah ini misalnya, dalam sungai ini misalnya. Nah, Allah memberikan kepada Mizi daya fikir, dan Allah memberikan kepada Mizi daya tindak. Nah, Mizi pun berfikir, oh katanya dia perlu kepada bubu, perlu kepada jaring dan sebagainya misalnya. Dia pun dapatkan jaring. Nah, jadi keperluan itu kan, dapatkan jaring. Nah, kemudian jaring itu dibawa ke sungai. Dan dia pun mencampakkan jaring itu. Nah, semua itu tertaluk kepada daya fikir, daya tindak. Ya kan? Nah, semuanya pemberian Allah, betul. Allah memberimu daya fikir dan daya tindak. Dan Allah menjadikan rezeki untukmu. Betul? Nah, tidak mungkin semua itu sendiri. Nah, itulah maksudnya musannif. Sekali lagi dia ulang ya. Dia mengatakan Allah telah menetapkan bahagianmu. Itulah maksudnya. Allah menetapkan bahagian kita makan nasi hari-hari. Maka kau makan nasi hari-hari. Faham tak? Kau mau makan kayu tidak boleh. Kalau kau percaya, kau makan pokok itu. Walaupun sudah membuang pokok yang mati itu. Pokok asam itu. Jadi kalau Mizi makan, senang. Baru dia tidak payah buang. Betul, Kau mau makan batu tidak boleh, betul. Kecuali jambu batu saja. Itu buah kan. Orang panggil saja namanya jambu batu, betul. Faham ke, Lina? Kau mau makan simen tidak boleh, Lina. Kau kena makan apa? Nasi. Kau kena makan apa? Roti. Kau kena makan apa? Ikan. Kau kena makan apa? Sayur. Semua itu disediakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Betul? Nah, mana sedia Walid kita yang kena tanam? Nah, tadi Walid cakap sudah pusingannya kan? Allah menyediakan begini, kemudian kita diberikan kepada kita ikhtiari, daya fikir, daya tindak. Dengan gabungan daya fikir dan daya tindak itu pun izin diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Betul, Lina? Ya. Jika Allah tidak memberikan kepadamu daya fikir, daya tindak, kau pun tidak boleh buat apa. Kan? Bukan mau buat lagi, tunggu mati saja. Ya kan? Nah. Itu dengan izin Allah SWT. Demikian juga rezeki yang kita mau, yang jadi keperluan, itu pun izin Allah SWT. Jika kedua-duanya berada di dalam izin, nah itu berarti Allah menyediakan bahagian itu kepadamu. Paham itu? Nah, kita tidak ada apapun. Jelas ya? Jadi begitulah. Allah telah menetapkan bahagianmu. Menetapkan, mengadakan. Kita sebut sudah tadi ya. Menetapkan, mengadakan bahagianmu dalam suatu masa yang diketahuinya. Dan setiap bahagian itu terkait dengan terkait dengan masa yang Allah mengetahui. Kita sendiri pun tidak tahu. Masa ini kau makan ini, masa ini kau makan ini, masa ini kau makan ini, masa ini yang terjadi, masa ini yang berlaku. Sampai satu masa kau berada dalam hospital, tua mampus sudah. Boleh faham tak? Nah, kau jangan fikir kau sekarang macam ini terus Mizi. Jul, rantau, aku akan handsome macam ini. Mana ada, kau akan mampus macam orang lain juga, Pak. Mampus, istilahnya. Biar sedar diri sikit kita cakap di sini, tahu tak? Jangan kita ingat kita akan macam itu, macam ini dengan penuh sempurna. Sampai masanya yang kita tidak ketahui. Nah, kita pun angkat kaki macam Abang Syam juga. Kan? Gantung kaki. Sekalipun bukan ada hal-hal yang kelihatan, katakan begitu kan, yang nampak. Begitulah. Jadi Allah telah menetapkan bahagianmu ai keperluanmu. Nah, keperluan itu nanti kita bincang sudah di sisi lain. Ada keperluan, ada yang sebenarnya bukan keperluan. Kita yang mengandaikan dia sebagai keperluan, betul kan? Betul. Nah, kita sendiri yang buat benda itu, bukan keperluan, tapi kita yang mengandaikan dan menjadikan dia seperti keperluan. Nah, kalau Walid mau lagi apa kereta lagi aku mau. Aku banyak kereta sudah, van 2 biji, BO 3 biji. Semua pondok punya. Aku mau apa lagi? Tadi ada orang telefon lagi, aku malas layan, aku tidur saja. Memang mau tidur lah. Nah, orang telefon mau jual kereta.
Nah, ya, nanti saya bagi tidur, Pak. Tidak perlu diterus. Mau jual kereta. Nah, kalau aku pakai kereta itu, nah, kamu orang pun akan cakap aku orang kaya. Tidak mau. Mizi, paham kan Mizi? Nah, cukup padaku iswara saja. Sesuai dengan walid yang miskin, kan? Nah, jadi jangan kita mau berlebih-lebih. Paham Mizi? Jadi kau komplain-komplain pula. Okey. Jadi Allah telah menetapkan bahagianmu, ai keperluanmu dalam suatu masa yang diketahuinya. Dan apa yang telah ditetapkan oleh Allah SWT bahagian ai keperluan kita tetap tertakluk dengan ilmu Allah. Allah yang maha tahu. Kita pun tidak tahu. Bahkan kita sendiri pun tidak tahu esok apa keperluan kita. Lusa apa keperluan kita. Bulan depan apa keperluan kita. Kita sendiri pun tidak tahu. Mungkin bulan depan keperluan kita kain putih saja, kain kafan saja, tahukah? Nah, itu yang patut kita pikir. Bulan depan lambat lagi, mungkin esok, mungkin lusa. Faham betul? Nah, saya lambat lagi Walid, sebab saya masih muda. Kau pikir muda tidak mati kah? Nah, kelapa itu pun yang muda jatuh, tahukah? Yang mumbang, kan muda, mumbang. Baru mau naik jadi buah kelapa, dia pun gugur sudah. Kan? Itu buah kelapa, kita pun sama saja. Belum sampai tua. Kan? Nah, baru mau kemapruk mati sudah. Okey. Setiap hari berganti katanya. Bahkan keperluan kita, bahagianmu ataupun keperluan kita itu setiap hari berganti. Bukan seperti itu saja, setiap hari berganti kan? Macam pakaian juga, setiap hari kita bertukar. Macam makanan kita juga setiap hari bertukar. Mana ada orang yang hari-hari makan tom yam, adakah? Pagi tom yam, malam tom yam, siang malam makan tom yam saja, adakah? Tidak ada. Pencinta Maggi sekalipun dia tidak akan makan Maggi tom yam hari-hari. Nah, aku sebut pencinta Maggi kerana aku tahu ada orang yang diam-diam dia masak Maggi kan. Kan? Luar daripada pengetahuan kita. Aku mau pasang CCTV di dapur itu. Tahu saja aku siapa yang masak-masak Maggi diam-diam. Dia pun tidak makan Maggi tom yam hari-hari. Hari ini Maggi tom yam. Besok Maggi kari. Lusa Maggi macam-macam rasa kan. Apa rasa ada aku tidak tahu. Tom yam. Yalah tom yam ini hari. Besok laksa, lusa kari. Gitu. Pusing begitu kan. Nah, mana ada dia mau makan tom yam itu hari-hari. Nah, itu gambaran untuk menunjukkan bahawa setiap hari berganti, maka Allah juga menggantikan bahagianmu, keperluanmu setiap hari. Nah, itu tentang keperluan kita dari sudut makan minum. Nah, dari sudut lain pun sama saja. Kan? Dari sudut manusia dengan manusia itu mungkin mengambil masa. Kan? Nah, macam Walid. Nah, sampai sekarang Allah tidak ganti lagi, Pak. Kekal dengan mana yang ada. Tapi sampai satu masa mungkin Allah gantikan lagi. Kalau Allah tidak ganti untuk Walid, Allah ganti untuk mereka, istri-istri juga kan. Itu adalah apa ya? Dalam ilmu Allah Subhanahu wa taala. Macam ini sampai sekarang tidak ada ganti-ganti. Itu sebab dia yang buang. Sekejap dia suka, sekejap dia buang, sekejap dia suka, sekejap dia buang. Aku dengar Walid mengajar dunia, kau perempuan di dunia, dia pun buang. Nanti 3 hari kemudian dia pun cari lain. Cinta-cinta. Dengar pula dunia, buang pula. Lama-lama dia jadi hero bunga. Tapi dia itu bukan Mastor Razi. Itu Mizi yang duduk di kampung Pengulutur. Okey. Jadi setiap hari berganti. Nah, keperluan kita pun berubah setiap hari. Seperti berubahnya hidup kita, seperti berubahnya hidup kita keseluruhan. Ya kan? Nah, hidup kita keseluruhan pun berubah. Ini hari sihat, besok sakit. Kemudian sihat sebulan, 2 bulan. Kemudian 1 hari, seminggu, 2 hari, 3 hari sakit. Nah, mungkin begitu kan? Itulah perubahan-perubahan.
Nah, itulah maksudnya setiap hari berganti, berubah. Itu perkataan. Maka Allah akan memberimu rezeki. Katanya, maka Allah akan memberimu rezeki di mana setiap hari yang berganti itu, setiap masa yang berubah itu, setiap keadaan yang bertukar itu, Allah akan memberimu rezeki yang baru. Sifatnya sama saja. Allah akan memberi rezeki yang baru. Nah, jika rezeki itu pun dimaknakan dengan keperluan, ini bermakna Allah memberikan kepadamu, memenuhi keperluanmu yang setiap hari berganti, setiap hari baru. Allah menggantikan. Apa saja keperluanmu setiap hari. Nah, Allah akan gantikan. Ya, dan keperluan itu sentiasa berubah. Macam boleh contohkan tadi makan Maggi. Mana ada orang makan Maggi hari-hari, betul? Nah, malam ni kita makan kari kijang gunung ya. Ini bukan kijang belah ya, kijang gunung. Apa ya? Lupa sudah. Apa dia? Batang pisang. Itulah bangun tidur pening. Kenduri, sempena kenduri, Abang Rizal dengan Kak Syikin nak pergi umrah. Ada beritahu dekat grup tak? Kenduri. Daripada beritahu kat grup tak? Oh, patut pun nampak. Tak apa. Boleh terlupa tidur petang. Okey. Itu sekali kita makan kenduri. Kijang bukit. Okey. Terus, maka Allah akan memberimu rezeki yang baru. Kita bercakap tentang itu tadi kan. Nah, malam ini kita makan gulai, nasi gulai kijang bukit. Nampak tak? Besok kita patah balik makan ikan masin. Nah, itu pun kita mana tahu. Kita andaikan saja ikan masin besok. Mana tahu mungkin esok datang gajah goreng. Ya kan? Nah, siapa yang tahu? Kita tidak pernah tanam pisang walau sepokok pun di sini. Tapi kita makan pisang hari-hari. Betul? Datang. Nah, melalui manusia, melalui hamba. Nah, itulah sunatullahnya. Allah mendatangkan rezeki melalui manusia. Allah mendatangkan rezeki melalui ayam. Allah mendatangkan rezeki melalui kambing. Betul? Itu adalah sunatullahnya. Allah boleh mendatangkan daripada siapapun makhluk yang dia kendaki. Itu bukan pelik. Allah mendatangkan rezeki kepada kaum Nabi Musa AS turun terus daripada langit, gedebuk jatuh ke bumi. Nah, bukan gedebuk, jatuh pun turun pun dalam keadaan yang cukup seni. Itu disifatkan oleh ulama tafsir, tahukah? Kau baca di dalam tafsir, turunnya manna wassalwa daripada syurga itu seperti melayang-layang dia. Nah, mau kasih ibarat pun aku tidak tahu. Tetapi macam melayang-layang. Ada ulama mengatakan seperti menari-nari dia. Makanan itu turun begitu ya. Tup. Manna wassalwa. Ini Allah sebut dalam Al-Quran kan. Makanan yang turun daripada syurga. Nah, Allah boleh. Allah Subhanahu wa taala berkuasa melakukan apapun, memberikan apapun. Nah, itu tidak bukan tidak perlu, itu maklumat, itu pengetahuan. Yang penting yang kita sedang bercakap sekarang adalah yang mempunyai nilai kesedaran diri. Nah, kita bercakap tentang itu. Kita perlu sedar diri bahawa Allah Subhanahu wa taala memberikan seluruh keperluan kita daripada permulaan hidup sampai kepada mati. Bahkan tidak ada keperluan yang tidak diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kata musannif, baik engkau mencarinya atau tidak. Ya. Baik engkau mencarinya atau tidak, yang namanya keperluan hidup Allah berikan. Faham ini? Itu jelas. Nah, mana ada misi kau pergi cari makjun tupai jantan, mana ada? Kau ada kah? Tidak ada kan? Mana kau pergi cari tongkat Ali, ada kah? Nah, Allah tetap berikan kepada kau untuk keperluan hidup, faham tak? Kan? Kau sentiasa sadu saja. Bangun pagi kau yang paling cergas. Orang lain semua letih sudah. Tua-tua sudah. Kan? Nah, itu sesuai dengan tua. Sebab kami sudah sampai ke masa tua. Sesuai dengan tua, kami letih saja. Kan? Buat kerja sikit, kita rasa letih sudah.
Nah, walaupun kami letih, kalau diukur dengan makan, kami makan sikit, kamu orang makan banyak. Betul kan? Nah, itu wajar, Pak. Paham nggak? Nah, kami dulu masa muda, kami makan banyak. Sekarang kami tua sudah, kami makan sikit. Nah, kamu orang muda makan banyak, paham nggak? Nah, itu keperluan yang diatur oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan kita yang mengatur, Pak. Mau tengok Mizi tidak makan banyak, kasih dia demam 3 bulan, kau tengok. Kan? Contoh, paham kan? Nah, demikian Allah mengaturkan. Ya, jadi paham dan sedar. Ya. Jangan faham saja, tapi tidak sedar. Yang penting kita sekarang, kita di peringkat memahami dan mencapai kesedaran. Itu. Nah, oleh itu ulang. Maka Allah akan memberimu rezeki. Nah, tadi kita tukar, kita convert. Dan rezeki itu kita tukar kepada makna keperluan. Nah, kita pakai keperluan saja. Maka Allah akan memberimu keperluan yang baru. Ya, yang baru atas sebab berubah setiap hari itu, baik engkau mencarinya atau tidak. Nah, Mizi tidak cari, balik tanya tadi, dia tidak cari tongkat alik, dia tidak cari makjun tupai jantan, dia tidak cari, ya, aku pun tidak tahu kan, aku cakap saja. Nah, tapi dia tetap sihat, cergas, bertenaga. Kalau kempen ubat laku, tahu kan? Nah, itulah. Betul. Nah, Atul tetap cergas, sihat, bertenaga. Lina pun serupa, Mimi pun serupa. Nampak tak? Apa? Kerana Allah memberimu rezeki. Ya, kerana Allah menyempurnakan keperluanmu. Nah, tapi saya mau duit berjuta-juta. Nah, itu bukan keperluan, Mbak. Itu nafsumu saja. Faham tak? Yang namanya keperluan ialah apa yang mendokongmu untuk hidup. Bukan untuk bermewah. Itu jelas faktanya ya. Yang namanya keperluan itu adalah apa yang mendokongmu untuk hidup. Itu namanya keperluan. Yang lain, nah itu dipanggil berlebih. Nah, berlebih itulah yang berlaku kepada kita. Yang menyebabkan kita jadi susah. Susah dengan kehidupan dunia, payah hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, itu yang terjadi. Ya, kita sibuk untuk cari duit bayar kereta ketiga. Kita sibuk cari duit untuk bayar bini keenam. Mana tahu Mizi kan 6 bini. Dia menikah, dia tinggal menikah, akhirnya tinggal 4. 2 lagi dia kena kasih nafkah kan. Macam aku juga, Pak. Aku tinggal 1. Tapi nafkah tetap aku beri, Pak. Tahukah? Anakku ada, dia yang menjaga anakku. Faham, Jul? Nah, kau pun nanti mau menikah begitu, Pak. Ya. Faham, Jul? Ada berani kah? Okey. Nah, kemudian katanya kerakusan. Ini yang menjadi masalah ini. Inilah kerakusan. Kerakusan dengan apa? Kerakusan dan ketamakanmu. Jadi kerakusan dan ketamakan ini sudah menjadi bagian daripada hidup kita. Kata para ulama, kerakusan dan ketamakan itulah permulaan kepada kita diselewengkan, disesatkan dengan dunia. Betul, Pak. Walid lalui sudah ini. Karena kerakusan dan ketamakan, Walid tinggal mengajar berapa lama. Ini cerita sebelum, bukan cerita ketika terlibat dengan mengajar sudah. Sebelum ini. Berapa lama Walid tinggal daripada mengajar. Pergi duduk Kuala Lumpur. Kawan dengan datin dan datuk. Semua datin dan datuk dunia semua. Tahu tak? Kereta dapat free. Semua free. Tidur hotel free. Datin yang belah. Mahal. Datin belah itu yang mahal. Kau tahu tak? Jadi apa? Dunia. Kerana apa? Karena kita pun ketika itu ada pikir mau dunia. Ada pikir apa? Ada pikir, ada ketamakan, itu kan? Ada kerakusan dengan dunia. Mau itu, mau ini, buat itu, ini pikir yang tidak menghubungkan kita dengan Allah mungkin. Ataupun kita berlebih-lebih, itu kan? Melampau-lampau. Hubungan dengan Allah SWT kita tidak pelihara, kita tidak jaga. Nah, kita memikirkan yang sesuatu yang luar daripada hubungan dengan Allah SWT. Ataupun apa yang kita sebutkan, kita memikirkan untuk memuaskan diri. Nah, itu. Jadi Walid lalui itu. Jadi pengalaman itu Walid kongsikannya. Jadi apa? Kerakusan dan ketamakanmu
di dunia. Betul. Memang sifat itulah sebagai sifat yang mula menyelewengkan kita. Dan mungkin saja ibu bapa kita pun tidak pernah mengajar kita tentang kerakusan, ketamakan dunia. Mungkin saja guru-guru kita pun tidak sempat mengajarkan kita tentang kerakusan dunia. Mau mengajar macam mana guru pun rakus dengan dunia. Nah, Walid mula kritik guru. Walid kritik ya, bukan memarahi, kritik. Apabila guru mengatakan kau perlu jadi doktor, kau perlu jadi engineer, kau perlu, nah disitulah Walid mula kritik. Berarti apa? Guru-guru itu mengajak kita tentang tamak dan rakus kepada dunia. Itu kritik Walid. Faham tak? Cuma itulah kita sebutkan, kita sudah melalui satu kerosakan yang lama. Sampai guru-guru pun pendunia semuanya. Benar kan? Yang jadi guru kita pun pendunia. Yang jadi penunjuk jalan kepada kita pun pendunia. Jadi kalau sudah pendunia, mana mungkin dia akan melepaskan ataupun menunjukkan jalan, melepaskan kita daripada kerakusan, betul? Nah, akhirnya dia pun mendoktrinkan ketamakan tanpa sedar. Ya, akhirnya guru-guru itu pun mendoktrinkan kerakusan dan ketamakan kepada dunia tanpa sadar. Betul? Baik namanya guru sumber, baik namanya guru dalam ilmu dasar, baik namanya guru dalam ilmu alat, sama saja keadaannya. Semua mendoktrinkan, menanamkan di dalam pemikiran muridnya supaya rakus dan tamak dengan dunia. Betul? Cuma Walid sedar satu-satunya orang yang menangkis kerakusan dan ketamakan dunia dalam diri Walid adalah ayah dan mak Walid. Itu saja. Faham tak? Nah, mereka lah yang menangkis. Walid mau jadi doktor, mereka tangkis. Kau pergi mengaji di pondok. Duduk di situ. Faham? Nah, karena itulah Walid tidak jadi model. Nah, jika sebelum aku jadi doktor, aku adalah model. Kau pikir aku mau jadi model seluruh dalam kan? Bukan. Macam-macam model lagi boleh jadi. Kau tahu kami Zi? Faham betul? Nah, berarti ayah dan ibuku menangkis. Nah, mereka lah yang menangkis pada dasarnya kerakusan dan ketamakan yang mungkin didoktrinkan. Bukan mungkin, Mbak, doktrin sudah. Aku belajar di pondok, guru bercakap begini. Aku belajar di sekolah, guru bercakap begini. Aku belajar di pondok, guru cakap kau perlu jadi orang alim. Aku pergi belajar di sekolah, guru bercakap kau perlu jadi doktor. Kau boleh jadi engineer. Hari-hari dipujanya, otak kau bagus, kau punya ni bagus. Hari-hari di sekolah. Faham tak? Jadi Walid bertembung dengan dua doktrin. Dua keadaan yang berbeza ditanam di dalam kepala, tahu tak? Nah, sebab itu bila melihat kepada fakta-fakta ilmu seperti ini, nah betul kita nampak, memang nampak betul. Faham tak? Nah, jadi kita telah melalui satu keadaan, mungkin kerana kerosakan yang begitu panjang. Nah, kita melalui keadaan yang di rumah kita tidak didoktrinkan dengan dengan akhirat. Kita lebih didoktrinkan dengan kerakusan dan ketamakan dengan dunia. Betul? Bermula dengan nanti kau mau kerja apa. Begitu kan? Nah, di Sabah sekarang begitu, Pak. Kau mau belajar agama nanti kau mau kerja apa? Kau mau makan apa? Kau mau makan pasir? Nah, itu doktrinnya. Langsung tidak langsung, ya itulah yang berlaku. Betul kan? Nah. Nanti kalau kau belajar agama, kau belajar agama nanti kau mau kerja apa, kau mau makan apa, mau makan pasir. Nah, itu doktrinnya satu. Ada lagi satu boleh dengar, lagi pedas. Jadi seolah-olah macam agama ni tidak perlu belajar. Yang kau perlu belajar adalah macam mana mau cari makan. Berarti kau perlu belajar ilmu alat. Nah, sebab itu tidak pelik sekarang ibu bapa dia mau anaknya belajar ini, lepas ini masuk sains, lepas sains ini. Nah, sebenarnya bukan salah. Tapi susunannya, strukturnya itu yang salah. Ya kan? Dan yang mempengaruhi kita untuk menyusun anak begitu nantinya, menyusun diri kita begitu nantinya adalah kerakusan dan ketamakan ini. Nah, sebab itu Walid bercakap berdasarkan kepada fakta para ulama lain dalam kitab lain, kerakusan dan ketamakan ini adalah sifat punca, sifat asas yang menyebabkan nanti kita menyeleweng daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu maksudnya.
Paham enggak? Berapa ramai yang menyeleweng kemudiannya. Ya, masa sekolah mungkin bagus, masa belajar kecil-kecil mungkin bagus saja. Kita jangan ambil tentang lain, kita ambil tentang adab saja. Ya kan? Masa kanak-kanak adab bagus. Jalan pijak semut pun tidak mati. Depan orang tua, oh bagusnya adab. Besar macam Mizi, hantu sudah. Adab ke laut semuanya. Paham enggak? Padahal adab itu bukan ketika Buddha, bukan ketika ini, bukan ketika itu, tapi sampai mati kan? Nah, apa yang merosakkannya? Yang merosakkannya berpunca dari kerakusan dan ketamakan dunia, betul? Jadi kita boleh simpulkan bahawa kerakusan dan ketamakan ini adalah racun besar. Ya. Kerakusan dan ketamakan kepada dunia ini racun besar yang didoktrinkan, yang ditanam oleh guru kita mungkin, oleh ibu bapa kita sendiri mungkin, dan lebih besar adalah persekitaran kita. Padahal kita tidak perlu tamak dan rakus. Betul. Walid teringin makan sayur keladi, tahu kan? Tadi aku fikir, malam ini kalau makan nasi dengan sayur keladi sedap. Fikir tu. Nah, kau percayakah besok pagi akan ada orang yang hantar sayur keladi? Kalau dia tidak hantar sayur keladi pun aku nampak sudah. Tepi dom itu ada pokok keladi, aku nampak sudah. Tahu kan? Faham tak, Mizi? Allah Maha mengaturkan. Jadi sebenarnya kita tidak perlu rakus, tidak perlu tamak dengan dunia. Ya? Tidak perlu rakus, tidak perlu tamak dengan keperluan. Nah itu. Tidak perlu. Jadi kita perlu rakus dan tamak dah. Rakus dan tamak itu tidak perlu. Yang perlu adalah jangan mensia-siakan akal dan hatimu. Itu terkait masa langsung juga, kan? Dan masa yang berlalu itu tanpa menghubungkanmu dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu yang paling penting. Kan? Nah, sebab itu kalau kita pikir-pikirkan kenapa baginda Nabi SAW membangunkan sebuah bi'ah, membangunkan satu bi'ah. Macam kita membangunkan sebuah pondok. Alhamdulillah, mudah-mudahan dengan izin Allah SWT. Kerana bi'ah ini langsung tidak langsung, kau pikir tidak pikir akan menghubungkanmu dengan Allah SWT. Faham tak? Nah, itu sebabnya. Bi'ah pondok, bi'ah salihah dipanggil. Asalnya adalah bi'ah salihah. Bi'ah yang persekitaran yang baik, yang dibina oleh Rasulullah. Dan kemudian kita menirunya dan membina. Persekitaran yang baik itu langsung tidak langsung akan membawa kita kepada baik. Right? Akan membawa kita kepada menghubung dengan Allah SWT. Kau mau ataupun kau tidak mau. Betul? Nah, ketika kau seorang saja tidak mau mengaji, orang lain mau mengaji. Nah, kau dengan sendirinya mau juga kan? Nah, mula-mula kau masuk mengaji malas saja. Kacau saja Walid. Time ini kalau tidur mula-mula. Tapi akhirnya kau akan terbiasa. Betul? Nah, begitu. Begitulah hal-hal yang lain. Bi'ah kita tidak membenarkan siapapun berada di dalam kawasan kita, di dalam pondok kita, style orang putih. Nah, kalau ada yang datang mau style orang putih, dia sendiri yang akan lari, betul kan? Nah, karena ini adalah bi'ah kita. Paham tak? Nah, mau tidak mau, dia nanti perlu mengikut bi'ah kita, betul? Nah, berarti bi'ah kita ini menjadi membawa kebaikan. Ya, boleh paham tak? Boleh paham tak, betul? Begitu, bah. Nah, jadi itu yang kita maksudkan tadi ya, bagi menjelaskan kerakusan dan ketamakanmu. Jadi punca kepada kerosakan-kerosakan yang sudah berlaku, sudah berlalu adalah daripada kerakusan dan ketamakan kita. Nah, kita sendiri bayangkan kena rakus dan tamak kita. Sampai hari ini yang kita rakuskan, yang kita tamakkan tidak capai, tidak berlaku, dan kita terus rakus dan tamak. Sedangkan kita melalaikan hal yang lebih besar, ya, melalaikan perkara yang lebih besar dalam hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita melalaikan. Nah, mungkin Mizi tidak merasakan dia lalai kerana dia baru berapa tahun saja. Dia baru keluar daripada kepompong budak-budak saja. Itu pun masih budak-budak lagi dia. Orang lain semua tua sudah. Hari-hari mau makan gula-gula, hari-hari mau makan gula-gula. Itu kiasannya. Mau tanya, gula-gula apa yang saya makan Walid? Tanya cikgu, tanya Walid.
Kami orang tua saja yang tahu. Nanti kau tua baru kau tahu. Faham tak? Okey. Katanya kerakusan dan ketamakanmu di dunia akan memperlihatkan keburukanmu. Allah. Nah, kita punya rakus, kita punya tamak, ya. Di dunia ini berarti dalam kehidupan ini, ya. Di dunia, itu dalam kehidupan. Kehidupan mana? Kehidupan yang kita lalui sekarang. Kehidupan yang kita berada sekarang ini terkait dengan makna dunia yang kita sebutkan. Sekurang-kurangnya secara mendasar makna dunia itu ada dua. Satu, dunia dengan makna tempat kita hidup sekarang sebelum kita sampai kepada mati dan pulang ke hadrat Allah SWT. Mati dan dikembalikan kepada Allah SWT. Nah, lagi satu makna dunia adalah sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi ini makna dunia di sini adalah dunia yang kita berada sekarang. Makna yang pertama kita sebutkan tadi. Jadi katanya kerakusan dan ketamakanmu di dunia, tempat kita hidup sekarang, tempat kita berada sekarang. Dan kerana tempat hidup kita, tempat kita berada dan kehidupan kita itulah di sana memerlukan kepada keperluan. Kita pun sebut begitu kan? Di sana, di kehidupan, di tempat yang kita hidup, nah, di sana ada keperluan. Betul? Nah, ketika kau perlu kepada keperluan, disitulah dinamakan kau hidup. Faham, Lina? Ya, ketika kau tidak ada keperluan, maka di situ dinamakan kau mati. Faham tak? Nah, orang mati, keperluan itu diberikan oleh orang lain. Betul, Jul? Nah, Jul, kalau kau mati, aku bukan mengaminkan, tidak ada siapa mengaminkan kau mati, bah, kecuali aku saja. Ramai sudah orang aminkan. Okey? Nah, jadi ketika kau meninggal, Jul, nah, kau tidak perlu apa lagi. Kan? Faham kan? Nah, orang lain yang akan menyempurnakan keperluanmu. Apa keperluanmu ketika itu? Nah, perlu mandikan, perlu kafankan, perlu solat, dan perlu dikebumikan. Kan? Itu pun dengan kadar segera, betul kan? No. Dia sendiri tidak boleh buat. Nah, mungkin Atul boleh buat. Nah, kau sendiri pun tidak boleh buat kan, Atul kan? Nah, semuanya orang yang lakukan. Faham kan? Nah, jelas ya? Nah, maknanya apa di situ? Maknanya seperti yang kita sebutkan di sini, bah. Kan? Keperluan dunia, keperluan di tempat kita hidup sekarang. Nah, itu keperluannya. Sampai-sampai di akhirnya keperluan itu diberikan oleh orang lain. Jelas ya? Jadi katanya, kerakusan dan ketamakanmu di dunia. Ya, betul kan? Allah memberikan kepada kita keperluan. Tapi masalahnya, malangnya kita tamak, kita rakus. Nah, itu masalah. Paham tak? Yang mempengaruhi ketamakan dan kerakusan kita itu ada banyak. Salah satunya adalah bersikap tidak memadai. Itu yang mempengaruhi. Bersikap tidak memadai, paham tak? Kau ada baju 5 sudah di rumah. Nah, kau bersikap tidak memadai. Kau nampak saja cantik kau mau. Kau nampak saja cantik kau mau. Kau nampak saja cantik kau mau. Sebab itu orang perempuan bajunya banyak. Tahu tak? Mau pergi rumah Pak Teh lain. Mau pergi rumah Pak Ngah lain. Mau pergi rumah Pak Cik lain. Mau pergi rumah kawan lain. Nah, itu bah. Nah, kita satu itu kita boleh balun semua kan. Kecuali kita hero bunga saja. Betul kan anda? Nah, kalau kita hero bunga, nah itu perlu tukar. Pagi lain, tengah hari lain, petang lain. Kan? Jumpa Yana lain. Jumpa Yani lain. Jumpa Yanu lain. Nah, betul kan? Nah, itu. Tapi syukur alhamdulillah tidak ada hero bunga di sini. Kan? Kalaupun ada hero bunga soleh-soleh semuanya. Nah, soleh tidak apa-apa. Kan? Okey. Allah. Kerakusan dan ketamakanmu di dunia akan memperlihatkan keburukanmu, akan memperlihatkan, menampakkan.
akan memperlihatkan, menampakkan keburukanmu. Betul bah? Rakusnya kita, tamaknya kita di dunia dengan keperluan-keperluan itu tadi akan menampakkan keburukanmu. Betul, menampak kita punya buruk. Apa buruknya? Walid cerita pengalaman Walid. Buruknya Walid tinggal mengajar. Nah itu buruknya, tahu tak? Aku pergi duduk Kuala Lumpur, dibelak oleh datin, kereta percuma, duit 30,000 dekat sebulan. Nah, aku pastikan ini tidak terlibat dengan duit itu. Duit itu habis tidak tahu ke mana saja. Habis dalam aku beli kereta itu, aku pikir-pikir mana pergi duitku kerja dulu. 25,000, 28,000 sebulan aku terima. Free, tidak perlu potong-potong apa. Rupa-rupanya aku pikir-pikir banyaknya habis dekat kereta. Proton Putra, enjin Evo 10. Enjin saja aku beli 75,000 daripada Jepun bawa masuk sini, tahu tak? Nah, habis di situ. Akhirnya kereta itu aksiden di Gopeng Perak. Nasib aku tidak mati saja. Kan? Nah, itulah ceritanya. Jadi kalau kamu orang mungkin bertanya, Walid cerita tentang duit, Walid banyak begitu, begini, kerja begitu. Mana-mana duit Walid? Nah, hancur di Proton Putra. Faham ini? Nilai Proton Putra aku ketika itu kerana terpengaruh dengan satu orang. Orang itu namanya Jaspal Singh. Kamu orang boleh cek namanya di Sungai Petani. Kalau Walid bohong, sejarahnya namanya Jaspal Singh. Nah, berkawan sama kami. Dia Singh. Walid Melayu, campur Arab. Nah, kami berkawan. Jaspal Singh itu adalah satu orang yang pernah masuk Formula 1 tapi kalah. Nah, itu namanya. Jadi Walid kawan dia lah. Terpengaruh dengan dia. Aku tengok kereta dia saja. So, ini atas jalan mau 300, 500 km sejam. Aku pun mau buat 500 km sejam juga. Mati aku tidak fikir ketika itu. Aku pikir mau laju. Jaspal, you punya berapa? 450. Tok berapa? Nah, aku punya 500. Betul tak? Betul. Nah, itu enjin Evo 10. Evo 10 ketika itu baru keluar saja di Jepun. Harganya 100 berapa puluh ribu. Duit Malaysia 160 kah pada masa itu. Sama keluar dengan Nissan GTR. Cek sekarang Nissan GTR berapa harga. Nah, sama keluar dia. Tahu kah? Nah, sebab itu tentang kereta, kau jangan goreng aku. Kepala aku lebih laju ke depan tentang kereta. Kau mau bawa Skyline, kepala aku lebih advance dari Skyline. Kau mau bawa BMW, kepala aku lebih advance daripada BMW. Kau mau bawa Mercedes, kepala aku lebih advance daripada Mercedes. Kau mau bawa Porsche Cayenne, kau mau bawa Porsche Primera, kepala aku lebih advance daripada Porsche Cayenne dan Primera. Nah, akhirnya yang sesuai untukku adalah suara buruk itu. Selesai. Dunia aku habis sudah. Faham tak? Okey. Nah, walaupun dunia itu habis daripada Walid, tapi Walid tetap merasakan rugi. Faham tak? Kenapa rugi? Karena kesedaran itu baru berlaku malam ini. Kesedaran itu baru berlaku malam ini setelah terbacanya bimbingan tuntunan Maulana Mursyid Syekh Abdul Qadir Jailani. Nah, malam ini baru sedar. Sedar malam ini usia Walid 53 tahun. Berapa bulan ya? 2 bulan. Berapa hari? Aku pun tidak tahu berapa bulan, berapa hari, berapa minit, berapa saat. Mana aku tahu. Aku andaikan saja 54 tahun. Nah, selesai masalah. Nah, baru sedar. Mau buat apa? Faham kan? Nah, syukur Allah kasih sedar. Alhamdulillah. Syukur. Ya. Tapi kesempatan masa untuk membina, ya, membina kan itu perlukan masa. Membentuk itu perlukan masa. Nah, itu tidak ada sudah. Jadi yang ada apa? Yang ada harapan dan memohon ampun kepada Allah SWT. Itu saja yang ada. Faham tak? Faham betul? Nah, justru macam kamu orang yang masih muda, jangan. Jadi Walid nasihatkan. Kami orang-orang yang dah lalui pengalaman-pengalaman itu kami nasihatkan. Jangan. Supaya apa? Supaya nanti jangan sampai di penghujung amalannya cuma sikit kalau ada, kalau diterima. Jangan. Sampai di umur Walid, kira-kira balik perhati-perhati apa pun tidak ada. Macam mana mau kembali kepada Allah SWT misalnya. Begitu. Fahami mi? Nah, kau pun jangan fikir kau tidak mati. Saya dapat nafas baru Walid. Pulang-pulang duduk bawah ketiak mamak saya. Terus saya rasa saya dapat nafas baru. Kau jangan merepek Mimi. Okey.
Jadi katanya, kerakusan dan ketamakanmu di dunia akan memperlihatkan keburukanmu. Yes. Betul, Pak. Pasti betul. Nah, Walid cerita sudah tadi tentang Walid. Sama saja siapapun. Kerakusan dan ketamakanmu nanti menyebabkan kau bergaduh dengan suamimu menjelang hari raya. Puasa belum, Pak? Menjelang hari raya. Dikira raya sudah. Kau mau langse baru. Ini panggil apa? Langse kan? Langse. Ha? Langse kan? Langse. Kau mau langse baru. Kau cakap dengan suamimu, bang, langse itu saya mau tukar begini. Berapa bajet? 2,500 bang. Ha? Dia pun tercengang-cengang. Nak bergaduh. Kau mau juga. Dia bilang dia tidak cukup duit bajet. Kerana ekonomi kita teruk sekarang. PM10 pun bodoh. Dia yang cakap apa? Aku bukan cakap. Dengan? Nah, jadi begitu begini. Nah, akhirnya gaduh suami isteri. Kau bergaduh dengan suamimu. Itu kan? Datang hari raya besok, kau pun tidak puas hati kerana suamimu tidak beri, tidak kasih, dan suami pun tidak puas hati hari raya pun kau muka 14. Nah, akhirnya dia fikir aku mau menikah seorang lagi, aku tinggalkan kau. Nah, senang, habis cerita. Faham tak? Itu keadaan-keadaan yang berlaku. Apa? Itulah keburukan yang kita maksudkan di sini. Nampak tak? Itu maksudnya itu. Nah, ayatnya di sana. Jangan faham dengan drama Walid ya. Faham di ayat ini. Kerakusan dan ketamakanmu di dunia akan memperlihatkan, menampakkan keburukanmu. Nah, itu ayatnya. Jadi kerana rakus dan tamak kita nanti muncul. Di mana munculnya? Muncul di apa? Di keburukanmu. Muncul di diri kita dan kelihatan keburukan itu. Faham tak? Itu maksudnya. Jadi Walid cerita tadi, keburukan Walid meninggalkan mengajar satu jangka masa. Beberapa bulan ku tinggalkan mengajar. Wajarkah? Seorang yang dididik untuk mengajar orang lain, seorang yang ditarbiyah untuk mengajar orang lain, tiba-tiba meninggalkan mengajar, pergi cari dunia. Wajarkah? Tidak wajar kan? Nah, itu yang telah aku lakukan. Dan itulah keburukan Walid, keburukanku. Faham tak? Nah, sama saja. Jadi dalam cerita lain tadi, seorang isteri yang mau raya saja, dia mau tukar itu, tukar ini, tukar itu, tukar ini. Nampakkah kerakusannya? Nampakkah ketamakannya? Padahal langsir ini, contoh, langsir ini masih okey, cantik semuanya, tidak ada masalah. Kalaupun mungkin ada, mungkin pudar warna. Itu perkara biasa saja kan? Nah, dia pun macam-macam imajinasi. Nanti Pak Tih datang tengok macam mana, nanti Mak Su datang tengok macam mana. Dia punya imajinasi. Dia berdasarkan kepada hawa nafsunya. Faham tak? Nah, kerakusan dan ketamakan itu menyebabkan apa? Menyebabkan muncullah keburukannya. Nah, keburukannya apa? Melawan suaminya, mendesak suaminya. Faham tak? Apa lagi? Bergaduh dengan suaminya. Nah, keluar dari orang perempuan kalau bergaduh cerita 100 tahun benda bawa keluar, tahu tak? Dulu abang, dulu awet. Marah orang. Ini perangai orang perempuan yang satu-satunya kami orang lelaki protes, buat tahukah? Lagi satu boleh cakap, salah sekali dikira 100 kali. Itu perangai orang perempuan. Jadi kamu orang jangan ada. Kalau kamu orang ada perangai itu mengadu menantuku nanti, kamu orang jaga, tahukah? Nanti menantuku mengadu, bawa balik. Si Lina ini, dia sekali saja saya silap, dia kira sampai 100 kali. Aku panggil kau. Atul pun serupa juga. Mimi pun serupa juga. Mana tahu nanti menantu Walid mengadu. Walid, Mimi ini dia banyak ragam. Jam aku panggil kau. Nah, Walid panggil anak menantu, kau tahu kah? Anak menantu Walid mengadu. Kau kenapa suami kau mengadu begini, kau buat apa? Nah, itu anakku, jika anakku perempuan. Jika anakku lelaki, macam lain pula apa? Kan? Menantu mengadu. Anakku lelaki. Kenapa? Oh, begini. Menikah seorang lagi. Gitu baku. Okey. Jadi menantu pun tidak akan mengadu kepada aku. Apa-apa hal pun dia diam saja. Dia tidak akan mengadu pada walidnya. Kau mengadu pada aku buat apa? Kau ada laki. Ngadu laki kau kan? Nah, begitu caranya. Betul? Nah, ini kau ada walid.
Menantu lelaki, nah kau asyik mau mengadu dengan Walid je. Walid, dia begitu. Walid, dia begini. Kenapa kau mengadu dengan lelaki kau? Hidup perlu berbincang. Itu kan misi kan? Nah. Okey. Pandai saja. Mau dengar saja tentang itu kamu orang Katal sudah. Belum Okey. Nah, jadi kerakusan dan ketamakanmu di dunia akan memperlihatkan keburukan. Betul. Seperti mana Walid sebutkan tadi, ulang-ulang. Nah, Walid mengakuinya. Memang betul. Menampakkan keburukan kita. Kita akan buruk di sana. Kita jangan bercakap banyak ya. Banyak nanti kita keliru. Kita bercakap 3 hal saja. Keburukan akan kelihatan pada hubunganmu dengan Allah. Keburukan akan kelihatan pada perhubunganmu dengan agama. Keburukan akan kelihatan pada hubungan dan perhubunganmu dengan sesama makhluk. Khususnya manusia. Betul Pak? Ya kan? Kalau sesama makhluk nanti apa? Sombong kita. Sombong. Ada lagi satu sifat yang jarang diperkatakannya. Sifat tidak memberi peluang. Itu Nabi larang itu. Sifat tidak memberi peluang. Ya. Jadi kita perlu apa ya? Perlu memberi peluang. Kalau suami salah, nah suami minta maaf, dah berilah dia peluang. Isteri salah, suami minta maaf pada suami, nah berilah peluang pada isteri. Sifat memberi peluang itu adalah satu sunnah yang jarang didendangkan, ya, yang jarang diperkatakan. Sifat memberi peluang. Okey. Nah, nampakkah? Nampak faham betul? Nah, jangan kita rakus, jangan kita tamak. Nanti keburukan kita itu nanti muncul satu, tahukah? Nah, kita saja tidak sedar bahawa itu adalah keburukan. Mau sedar macam mana? Kita tidak pernah diajar bahawa itu adalah keburukan. Kan? Kita diajar kejar dunia. Kita mesti ada duit banyak ini. Sekarang yang mengajar itu direct selling itu. Dia orang mengajar itu. Kita perlu jadi jutawan. Nah, berimpun dia orang di satu tempat. Jutawan. Ini sesat taukah? Ini ajaran sesat. Ya, boleh tetap mengatakan ini ajaran sesat. Doktrin ini dibawa oleh Freemason. Doktrin kita mesti kaya, kita mesti sesat ini. Doktrin Islam kita mesti bersyukur. Ya, kan? Dan doktrin ini sangat besar dibawa dalam, khususnya dalam dunia-dunia perniagaan MLM ini. Boleh tengok selalu. Nah, kerana mencari kaya itu, nah mereka tidak peduli lagi apa itu. Ya. Nah, jadi secara tidak langsung mendoktrinkan kerakusan dan ketamakan. Nah, sibuk mau jadi jutawan. Setahun perlu jadi jutawan. Nah, ketika dia sibuk mencari jutawan, dia lupa urusannya dengan Allah, dia lupa urusannya dengan agama, dia lupa urusannya dengan sesama makhluk. Nah, ketika itu di hujungnya dia terdampar. Apalagi musannif menyebutnya akan muncullah keburukan-keburukannya. Allah. Nah, Walid melihat hal ini memang benar. Kemudian katanya, dalam pandangan Allah, apa maksudnya? Pada sisi Allah, sekarang kita sebut sisi saja. Dalam pandangan Allah, pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Semua pen jadi macam ni Okey. Memperlihatkan keburukanmu pada pandangan sisi Allah SWT dan di mata setiap manusia. Dan di mata setiap manusia, khususnya orang-orang yang berilmu. Sisi Allah itu satu hal ya. Pandangan di sisi Allah itu satu hal. Dan di sisi manusia nanti satu hal. Macam boleh cakap tadi. Kan? Di sisi Allah itu satu hal. Walid sudah meninggalkan urusan yang sepatutnya. Pergi cari mau kaya, mau duit banyak, mau pakai kereta. Masa itu tidak fikir kereta besar, masa itu fikir kereta mau laju saja. Masa itu mau laju. Ya, Walid pernah balik daripada KL, balik sini 2 jam setengah saja. Itu pun Walid cuba membuat 1 jam. Saman 28. Saman apa aja panggilnya? 28 saman.
Nah, sekarang satu kelip mata saja. Allah kasih sekelip mata saja aku sampai KL. Tak perlu lagi lah. Tidak perlu lagi tahukah? Okey. Nah, jadi kita bercakap tentang akan kita mendapat keburukan, akan memperlihatkan keburukan kita dalam pandangan Allah ataupun pada sisi Allah. Nah, itu terutamanya. Jangan Allah pandang kita, jangan Allah tidak melihat kita, itu kan maksudnya. Dan di mata setiap manusia, dan keburukan itu nantinya akan ternampak pada mata orang lain, khususnya orang-orang yang beriman, berilmu dan beramal saleh. Nah, mereka melihat keburukan kita. Nah, sebab itu Walid jujur saja cerita, ada orang yang datang membetulkan Walid. Kalau orang itu tidak datang membetulkan Walid pada adat, Walid tidak tahu pada adat. Nah, mungkin Walid hanyut, mungkin bertahun-tahun hanyutnya, ya kan? Nah, ada orang datang. Dia datang membawa kepada Walid ijazah daripada almarhum tuan guru. Nah, dia datang jumpa Walid, dia bilang, lama sudah aku cari kau. Ini membawa amanah yang lama sudah aku pegang ini, tidak berjumpa dengan kau. Dan memang Walid keluar negara pun, dan kemudian pulang bekerja begitu, dia pun tidak tahu di mana mau cari. Akhirnya dia dapat daripada seorang kawan. Datang bawa, buka-buka Walid tengok ijazah ammah daripada guru. Pak guru mencatat. Nah, ketika itulah Walid menangis, rasa bersalah, rasa tersalah sudah. Nah, berhenti 24 jam, kasih satu surat letak di atas meja saja. Walid tinggal kereta, tinggal apa semua, tinggal balik selai sepinggang saja. Pulang ke Kedah semula. Itulah ceritanya kurang lebih. Kau jangan tulis ya. Okey. Nah, jadi itulah kita sebutkan tadi, nampak di mata manusia. Kenapa nampak? Nah, dia sendiri cakap, orang yang bawa ijazah itu kasih tahu Walid, setelah Walid terima, kau sudah lajak sudah ni. Pulang. Faham kan? Dia bilang lajak sudah. Kau lajak sudah. Pulanglah katanya. Nah, itulah Walid sebabnya Walid letak. Lepas itu balik terus. Faham Jul? Lajak sudah. Okey. Allah, Masya Allah. Nah, jelas sudah tentang itu ya. Tentang itu keburukan kita akan muncul, itu jelas sudah. Semua puncanya adalah ketamakan dan kerakusan dengan dunia. Sebab itulah kita akan berjumpa dengan perkataan, ambillah dunia sekadar keperluan. Kan? Nah, apabila kita mengambil sekadar keperluan, itu berbetulan dengan ketetapan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita membebaskan diri kita daripada kerakusan dan ketamakan. Apabila kita membebaskan diri kita daripada kerakusan dan ketamakan, kita mempunyai ruang rohaniah dan ruang jasmaniah yang luas untuk berhubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Faham kan? Nah, itulah maksudnya. Faham ini? Sekarang ni ruang rohaniah kita sempit. Kita mengisinya dengan rasa dan perasaan yang terkait dengan dunia juga, kan? Rasa dan perasaan kita sibuk dengan perniagaan kita. Rasa dan perasaan kita sibuk dengan kerja kita. Rasa dan perasaan kita sibuk dengan bini kita. Nah, bini terlalu segak, terlalu cantik pun masalah juga, betul kan? Rasa dan perasaan kita sibuk dengan makan minum kita. Rasa dan perasaan kita sibuk dengan macam-macam sekitar kita, betul kan? Nah, waktu mana rasa dan perasaan kita boleh sibuk dengan Allah SWT? Rasa dan perasaan kita boleh sibuk dengan agama bila? Itu pertanyaan, betul kan? Nah, di situ sudah memunculkan keburukan kita di sisi Allah. Kita tidak sibuk dengan urusan kita dengan Allah. Kita sibuk dengan dunia. Dia memunculkan keburukan sudah. Nah, kemudian keburukan itu muncul di mata manusia. Yang kita sebutkan tadi, orang-orang berilmu, orang-orang alim, mereka akan nampak, tahukah? Nah, kerana itulah, kenapa Allah menampakkan kepada mereka? Karena mereka menjadi, kalau kita sakit, mereka lah doktor. Para ulama inilah doktor. Kerana mereka nampak, mereka nanti diberikan izin oleh Allah mampu mengubat kita, faham tak? Mampu mengajar kita, membetulkan kita, membersihkan kita. Dan kerana itu, Allah, Masya Allah. Jadi betul bahawa Walid orang nampak kita. Nah, Walid cerita, siapa yang nampak? Nah, orang yang datang jumpa Walid itu dia nampak.
Allah buka kepada dia. Pulang, terlajak sudah ini. Kalau dia tidak nampak, tidak mungkin dia akan bercakap begitu kan? Jelas kan? Karena dia datang jumpa Walid pun, Walid duduk di atas satu tempat tinggi, sedang tengok orang buat kerja. Tahu tak? Fiber rail. Kau lihat saja projek fiber rail 1990 berapa itu. Nah, Walid ada di situ Pak. Nama constructionnya Hijrah Construction. Orang Kuantan. Datin itu Kuantan. Tahu tak? Sama pun Hijrah Construction. Okey. Jadi Walid bercakap tentang orang yang datang, manusia yang datang berjumpa dengan Walid. Allah menampakkan kepada dia dan dia memberi peringatan kepada Walid. Fahamkah? Nah, itu Walid bercakap tentang itu tadi. Bilangnya apa? Pulang. Lajak sudah. Nah, Walid mungkin Allah kasih sedikit hikmah. Pak. Bila dia bercakap begitu, paham aku. Betul yang dia katakan, aku terlajak sudah. Nah, memang betul, Pak. Sembayang pun sudah tunggang terbalik sudah. Kadang-kadang qadha saja. Kan, impun semua. Nah, pada masa itu sibuknya dengan dunia. Nah, jam Kuala Lumpur kan. Mau pulang ke Damansara itu jam sana jam sini, lekat sana lekat sini. Nah, satu makan minum pun sudah main bantai saja tu kan. Mula jinak-jinak dengan entertainment. Mula jinak-jinak dengan karaoke lounge. Nah, mau entertain orang-orang besar-besar ini, Datuk itu, Tan Sri ini, Datuk Sri itu. Ayo, ada mana ni? Ada ni. Ayo keluar sini, kita jumpa sini. Kita ingat jumpa tempat itu tempat okeylah, tepi masjid kah, dalam surau kah. Ini puak-puak celaka ini dia tidak jumpa di masjid dalam surau kah. Kita ada di karaoke ini, tempat ini. Kita mau pergi-pergi tengok, wah, sana sedang menari bogel. Kita sini minum kopi. Keadaan itu berjalan selama 6 bulan, tahukah? Kurang lebih. Macam-macam. Campur dengan Cina-Cina yang minum arak, dia orang kita berada di tepi. Semua pun kita tidak minum. Kita tidak terlibat, tapi ya itu kan. Astaghfirullah. Mudah-mudahan Allah mengampunkan aku. Nah, itulah dia. Kemudian kata musannif lanjutan. Dengan hanya memburu rezeki. Ini kalimat-kalimat ini perlu dirakamkan ya. Perlu diingat jika kita ada teks, nah itu bagus. Ada kitab, itu bagus. Jika tidak ada kalimat-kalimat ini diambil dan kita kaji. Kata musannif rahimahullah ta'ala. Dengan hanya memburu rezeki. Perkataan yang menjadi poin besarnya adalah memburu rezeki. Dengan hanya memburu rezeki akan berkuranglah imanmu. Jadi pinpointnya memburu. Kenapa digunakan perkataan memburu? Karena tidak ada yang memburu melainkan kerakusan dan ketamakan. Jelas ya? Dengan hanya memburu rezeki. Nah, orang yang memburu padanya penuh kerakusan dan ketamakan. Baru dia dapat. Jika dia tidak ada kerakusan dan ketamakan, yang diburunya tidak akan dimiliki, betul? Perhatikan. Okey. Jadi katanya dengan hanya memburu rezeki, dengan hanya memburu, dan kita airkan tadi ketamakan dan kerakusan terhadap rezeki. Nah, kita maknakan rezeki tadi dengan keperluan, betul kan? Akan berkuranglah iman. Iman kita semakin kurang, semakin kurang, semakin kurang, semakin kurang. Nah, perkataan kurang, kalau kita bahasakan dengan ukuran, boleh saja lemah, begitu kan? Kurang ai lemah. Nah, iman kita semakin lemah, semakin lemah, semakin lemah. Nanti kita bincang, kenapa? Nah, itu nanti. Sebaliknya apabila engkau berhenti daripada memburu rezeki. Nah, baliknya apabila engkau berhenti daripada memburu. Nah, perkataan memburu itu muncul lagi.
Kenapa memburu? Kerana di sana ada kerakusan dan ketamakan. Ya kan? Sebaliknya apabila engkau berhenti daripada memburu air kerakusan dan ketamakan rezeki, air keperluan, maka imanmu akan bertambah. Nah, jadi perlu fikir panjang itu. Apa maksudnya? Ya, kau memburu keperluanmu, imanmu akan berkurang. Semakin lama semakin kurang. Sebaliknya jika kita berhenti daripada memburu, berhenti daripada ketamakan dan kerakusan, maka imanmu akan bertambah. Kita fikir ya, boleh nampak sudah apa maksudnya. Jika engkau tidak mempedulikannya, nah, jika kita tidak mempedulikannya, tidak mau pikir, iman bertambah berkurang kah? Memburu rezeki, mengejar rezeki kah? Kita tidak mau pikir. Kita pakai kita saja, lantak misalnya. Maka akan sempurna. Bukan. Jika engkau tidak mempedulikannya, betul. Jika engkau tidak mempedulikannya, kau tidak pikir langsung tentang rezeki, tentang keperluan kita katakan. Kau tidak pikir tentang keperluan itu. Melainkan sekadar yang perlu juga. Dan sisi lain adalah memahami bahawa itu adalah hak Allah Subhanahu wa taala misalnya kan. Nah, jika engkau tidak mempedulikannya, maka akan sempurna dan bertambahlah imanmu. Ya, ada perkataan ulama lain mengatakan itulah kesempurnaan imanmu. Ada yang menyebutnya begitu. Jadi seolah-olah jika engkau tidak mempedulikan, seolah-olah yang terbaik adalah kita jangan mempedulikan. Seolah-olahnya begitu. Ya. Seolah-olahnya kita jangan mempedulikan. Jangan mempedulikan itu bagaimana? Nah, maksudnya tamak dan kerakusan terhadap rezeki. Nah, jadi di sana apa yang kita perlu paham? Di sana kita perlu paham ada keinginan, kemahuan yang sifatnya fitrah. Paham tak? Dan ada keinginan, kemahuan yang sifatnya rakus dan tamak itu tadi. Yang menjadi salah adalah kerakusan dan ketamakan. Adapun yang sifatnya fitrah itu silakan. Misalnya kita mencari rezeki untuk membawa rezeki itu pulang kepada anak isteri. Nah, itu adalah fitrah. Betul kan? Nah, itu silakan. Yang menjadi masalah kepada kita dalam kepala kita, dalam pikiran kita, dalam rohaniah kita, pada masa yang sama mau tukar sport rim baru. Betul kan? Harga sport rim baru itu 4,000. Padahal sport rim yang ada pada kita itu tidak ada hal. Nah, apa yang mempengaruhi mau tukar sport rim baru itu? Nanti baru kawan-kawan angkat jari begini, Pak. Mau dipuji-puja orang. Nah, itu contohnya. Nah, ini minta maaf ya. Kita yang belajar makcik-makcik ini perlu nampak, Pak. Jangan biar suami tukar sport rim baru. Kadang-kadang dia tukar sport rim baru itu dia memurat indun. Kasih racun sikit, Pak. Kan? Betul Pak. Kan? Dia fikir mau tukar sport rim baru nanti baru kawan-kawan tengok, lepas itu barulah awet indun tengok, baru dia datang itu kan. Dia tidak lebih daripada untuk orang puji, orang puja. Lebih, Pak. Faham tak? Nah, disitulah apakah sport rim itu keperluan? Keperluan itu kau membawa pulang rezeki untuk anak isterimu makan di rumah, betul? Ya kan? Keperluan itu ialah apa? Kalau orang perempuan keperluannya apa? Keperluannya itu ialah apa yang ada di dapurnya kan? Nah, itu saja Pak keperluannya. Yang kau boleh masak untuk anak isteri pula, untuk anak-anakmu ketika ketiadaan suamimu, ataupun kau masak untuk suamimu, itu kan? Itu keperluannya. Jadi kau tidak perlu kepada pressure cooker yang memasak sampai kambing 30 ekor, tidak perlu kan? Lalu kenapa kau minta periuk yang gajah pun kau boleh rebus? Kenapa? Betul kan, Jol? Nah, dia tengok-tengok dalam Facebook. Oh, mau periuk ini. Nah, Facebook itu kan selalu diskaun 50%. Diskaun 80%. Itu dia orang punya cara berniaga kan. Bohong saja, tahu kah? Nah, kau tengok-tengok periuk itu kau pun mau. Bang. Apa? Mau ini. Bang. Nah, kau goncang dia lagi, dia tidak jawab. Dia pun boring, kau tanya-tanya. Okeylah. Tengok pun tidak.
Akhirnya kau pun order. Apa? COD. Sekali datang lori besar, Pak. Hah? Kau order apa yang? Nah itu hari yang abang kasih izin itu. Apa? Priok. Antar periuk saja macam ini punya lori kah? Nah, dia pun terkejut sudah. Tercengang-cengang dia. Nah, sekali turun periuk itu gajah pun kau boleh rebus seekor. Kau mau buat apa? Faham tak? Itulah yang kita cakap tentang keperluan itu apa. Yang lainnya tidak lain daripada kerakusan dan ketamakan. Itu. Jelas ya? Boleh ulang-ulang supaya kamu orang nampak sisi-sisi tersiratnya. Okey. Jadi terkait dengan hal yang kita sebutkan di sini. Kata musannif, kalau kita memburu, sudah satu sifat memburu itu rakus dan tamak. Iman kita semakin lama semakin hilang. Kalau kita tidak memburu, kita berhenti daripada memburu, berarti membuang kerakusan dan ketamakan. Berdiri di atas sifat fitrah saja. Faham tak? Nah, tadi boleh sebut sudah dua keadaan itu. Satu fitrah, satu lagi melampau namanya. Berlebih-lebihan. Ya kan? Okey. Jadi kita berhenti daripada memburu, berarti berhenti daripada tamak dan rakus keperluan itu, maka imanmu akan bertambah. Di situlah iman kita bertambah. Macam mana berlaku begitu ya? Kita berhenti daripada tamak kan? Kita tidak fikir bah, dapat duit ini mau tukar sport rim. Yang kita fikir kalau dapat duit lebih, kita mau simpan pergi umrah. Dapat duit lebih, kita mau bersedekah. Dapat duit lebih, kita mau begitu begini, sesuatu yang bersifat kebajikan. Itu yang bertambah iman kita, betul kan? Itu yang nantinya bertambah iman kita. Ini kenapa bertambah? Karena kita memikirkan urusan kita dengan Allah. Kita memikirkan hubungan kita dengan Allah. Ini dapat duit mau tukar sporing. Siap sudah fikirnya, dapat ni mau buat ini, mau buat ini. Lampu mau tukar pakai Eagle Eye. Floret apa nama aku pun tidak ingat juga. Kan? Nah, dulu aku fikir itu. Masuk kedai, enjin sudah 75,000 campur-campur top 100,000 sudah enjin. Siap pasang semua siap. Keluar-keluar tengok lampu tak berapa ngam lah dia punya lampu ini kalau boleh. Nah. Mau Eagle Eye, tukar Eagle Eye. Berapa Eagle Eye? 26,000. Nah, aku memang begitu, Pak. Tahu tak? Duit pun aku tidak tengok, Pak. Pada masa itu, duit berlambak. Dunia saja. Baik, aku tidak ada duit sekarang. Tadi ada orang minta duit. Ada orang tanya, mau pinjam duit. Nasib baik, buka-buka beg ada 200 saja. Itu pun lebihan kenduri. Bukan lebihan, kenduri belum bayar lagi, Pak Jinepian. Kenduri apa nama ni. Ada lebih 100 mungkin. 100 atau tak sampai 100 lah. Mungkin akan ada lebih. Dia orang mau minta pinjam duit. Bilang, aku mau tidur lah, nantilah. Lepas itu tidak layan. Bertret. Telefon bunyi saja. Aku tarik, letak bawah bantal. Mau tidur sekejap. Kalau dia datang sekejap lagi, aku kasih buat duit. Aku cakap sudah, mau duit malam datang. Faham tak, Mizi? Okey. Jadi, terkait dengan hal tadi kita sebut ya. Jika kita berhenti daripada rakus, berhenti daripada tamak, nah, iman kita akan bertambah. Apa maksud iman bertambah? Dia akan mengembalikan kita pada hubungan dengan Allah, hubungan dengan agama. Betul kan? Faham ini? Nah. Ini akan berlaku kepada setiap orang. Sebelum Walid berhenti daripada tamak dan rakus, nah Walid fikir kereta saja. Apa saja mau buah kereta, mau pasang di kereta itu, ini macam Walid cerita tadi. Nah, setelah Walid berhenti daripada rakus, fikir rakus dan tamak, itu istilahnya ya. Nah, Walid pun tidak fikir lagi, aku fikir mau masjid saja. Ini malam mau mengajar di mana. Nah, kereta yang ku cari pun kereta yang ku mau guna untuk pergi mengajar saja. Faham tak? Nah, jadi pada ketika itu aku beli Mercedes. Mercedes pun tujuannya untuk belajar, pergi mengajar di masjid. Dia tidak fikir lagi lain-lain. Faham tak? Nah, itulah maksudnya bertambah iman. Tandanya adalah kita memikirkan urusan kita dengan Allah. Tandanya ialah kita memikirkan urusan kita dengan agama. Itu tandanya. Faham? Bukan fikir mau tambah spori, bukan fikir mau modify itu, modify ini, bukan. Jelas ya? Okey. Satu lagi. Jika engkau tidak mempedulikannya, bahkan kalau kita tidak pedulikan, berarti tidak langsung masuk dalam kepala kita tentang itu. Dan kita tenang saja.
meyakini bahawa rezeki Allah Ta'ala akan kasih kepada kita. Sedang ikhtiar kita berjalan seperti mana biasa, sesuai dengan fitrahnya. Gitu kan? Sesuai dengan fitrah dan tabiat manusia, berjalan seperti biasa. Tapi kita meninggalkan kerakusan dan ketamakan. Tinggal langsung, Pak. Maka akan sempurna dan bertambah iman. Nah, di sana akan sempurna iman kita. Kita tidak akan jadi orang yang rakus, tidak akan jadi orang yang tamak dengan dunia. Nah, Walid kalau orang ikut offer, Walid ada macam-macam offer, Pak. Kalau Walid mau tamak, memang Walid duit banyak. Ada offer daripada Brunei, supaya Walid jadi pensyarah di Brunei. Nah, Walid ukur, tidak boleh. Memang mula-mula sebulan 2 kali saja. Sebulan 2 hari saja ada di Brunei. Itu mula-mula. Tapi pengalaman Walid mengajar di luar jadi flying lecturer ini dia bukan begitu. Kemudian kita akan dihimpit dengan masa, tahu kah? Jadi Walid tidak mau. Nah, terbaru Walid tengok dalam email itu ada offer daripada Qatar. Ini terbaru, kan? Nah, Walid boleh saja aku terbang tinggal kamu orang di sini dengan bini semua, aku pergi menikah baru di Qatar sana. Boleh lah, kan? Nah, gaji dia mau bayar 57,000 US dollar satu bulan. Kau tahu 57,000 US berapa? Nah, kalau aku mau, boleh saja. Aku terima saja. Hantar pulang email itu, terima saja. Jadi tidak mau sudah. Mudah-mudahan Walid termasuk dalam orang nombor 3 ini. Mana ya? Aku tidak mau pikir. Tidak mau peduli. Tidak mau rakus dan tamak dengan dunia. Memadai keperluan saja sesuai dengan fitrahnya manusia. Dan selebihnya adalah mau bersama dengan Allah SWT. Ya. Mau bersama dengan Allah, mau menjaga agama Allah SWT. Nah, itu saja. Doalah mudah-mudahan pengakhiran ini adalah pengakhiran yang baik pada Walid. Amin ya rabbal alamin. Ya. Nah, jadi kita berhenti di situ, kemudian kata musannif, wahai hamba. Wallahu a'lam. Ada soalan enggak? Ada. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin. سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اهدنا صراطك المستقيم صراط الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم.